ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่สละเวลามีค่านะครับก็ตั้งแต่3 โมงครึ่งถึง4 โมงครึ่งนะฮะในวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องนะครับในแง่ของ ESG นะครับแล้วก็ตัว Climate Risk Testing นะครับใน Banking Sector นะฮะวันนี้เราก็จะโฟกัสแค่ตัว Banking Sector นะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะฮะจะได้ไอเดียนะครับเพื่อจะเอาไปดูเรื่อง Climate Risk Testing นะฮะของทุกท่านนะครับในแบงก์ของทุกท่านต่อไปนะครับในหน้าถัดไปนะครับก็วันนี้นะฮะใน KPMG เนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ4ท่านนะครับที่จะมาเป็นสปีกเกอร์ในวันนี้นะครับก็ท่านแรกนะครับก็ผมเองนะครับอำนาจนะฮะก็เป็น Director นะฮะจากทีม Financial Risk Management แล้วท่านด้านขวานะฮะก็คือคุณกันเนซันนะครับก็เป็น Head of Climate Change and Sustainability in KPMG Thailand นะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเราได้รับเกียรตินะฮะจากดรคีเมนต์นะครับแล้วก็มาร์ตินนะครับที่เป็น Specialist นะฮะจาก KPMG เยอรมันนะครับเพราะว่าทาง KPMG เยอรมันเนี่ยก็ค่อนข้างมีความแอดวานซ์นะฮะในแง่ของการทำตัว Climate Risk Testing นะครับก็จะได้มาแชร์ในแง่ของ Insight ให้เราได้ทราบกันนะครับว่าที่นู่นนะทำอะไรกันไปบ้างนะครับในเรื่องของ Climate Risk Testing แล้วระหว่างเซสชันถ้าทุกท่านนะครับมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ในแชทบ็อกซ์ได้นะครับก็เดี๋ยวใน end of session เนี่ยเดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมานะครับในการตอบคำถามสำหรับทุกท่านนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปในหน้าถัดไปในแง่ของหัวข้อในวันนี้นะครับที่เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องและบรรยายกันก็ในหัวข้อแรกนะฮะก็จะเป็นในภาพรวมนะฮะของ ESG ใน Banking Sector ส่วนหัวข้อที่2นะฮะที่เราจะมาพูดกันก็คือเป็นทิศทางแล้วกันนะครับในแง่ของ Climate Risk ในเมืองไทยนะครับก็หลักๆก็จะเอาจากของแบงก์ชาตินะครับที่เขาให้ไกด์ไลน์มานะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะในแง่ของ Climate Risk แล้วส่วนสุดท้ายนะฮะที่เป็นที่สำคัญนะฮะก็จะเป็นทางดรคีเมนต์นะครับที่จะมาเล่าก็คือว่าเป็นเรื่องของ Insight นะครับในแง่ของ Climate Risk Testing Model นะฮะก็นอกจากที่เป็น Framework ที่เราให้แล้วเนี่ยจุดที่สำคัญของวันนี้ก็คือเราจะโชว์ด้วยว่า Live Demo เนี่ยที่การคำนวณนะฮะออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็จะได้เห็น Insight กันจริงๆนะฮะว่าวิธีการคำนวณของ Climate Risk Testing จะเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Q&A นะครับก็เดี๋ยวเราจะหยิบนะฮะคำถามที่คิดว่าทุกท่านสนใจเนี่ยมาตอบคำถามกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก็เดี๋ยวผม hand over ให้คุณกันเนซันนะครับในแง่ของการพูดในพาร์ทหนึ่งนะฮะภาพรวมของ ESG ใน Banking Sector ครับขอบคุณครับโอเคสวัสดีครับ everyone good afternoon my name is Ganison what I'll do now is I will share with you some of the overview of the ESG risk in the banking sector and then after that I will touch a little bit on the climate risk in the banking sector before we go to a little bit more detail and more technical on the climate stress test which will be the last part of it so to begin with let me just give you some overview back in 2021 so we KPMG we did some research on some of the major banks in the world so what we did was we came out with some ESG risks that we found that these are the typical ESG risks that we are seeing in the banking sector so as you can see on the screen these are some of the major ESG risks that we have seen in some of the major banks around the world. What I will suggest to you is to look into this, the risk that you are seeing now on the screen. Probably you can do some benchmarking against what you're doing in your banks. Right? But of course, when we talk about all these ESG risks in the bank, it's very much depending on what is the bank's appetite when it comes to the risk. Certain banks, some of the risks could be seen as a high risk, some maybe not, and also depending on the what is your priority, where you are moving in terms of your strategy, your business, and your products and your portfolio. If you look at environmental here, the other thing that is just important that you need to keep in your mind. Whenever we talk about ESG risk in the bank, we are not just looking at the direct ESG risk that impacting you. It's very important to also look at the ESG risk in the value chain, and or in this space, we are looking at what could be the ESG risk in the lending portfolio, for example, or even in your investment portfolio. Right? If you look at some examples here, environmental, it may impact you directly, but it's very much applicable to your to your loan portfolio. If you look at social, again, this is quite
quite standard that we have seen in many banks, especially if you are operating in a jurisdiction where it requires very strict compliance with the rules and regulations. That's where areas such as labours and labour standards have to be something that the bank have make sure they need to comply with. Data protection, I think we are already good in that in Thailand, especially because we have PDPA law in the country. So I think we are quite good in that. Human rights is another area. We have seen many banks around the world started to perform their own human rights due diligence. Even in Thailand, we have seen some of the banks already started to do it. So it's a good progress in Thailand. In terms of governance, I think these areas that you are seeing is something that you are very familiar with, I guess, especially because in Thailand, we have this code of corporate governance that you need to comply, especially if you are a listed company, right? One of the risks that I like to highlight to you is the greenwashing risk. If you look at the screen, the last risk under the governance, this is a risk that certain banks are already looking into it very seriously, simply because your exposure, as I said, not only to you, but in terms of your lending portfolio and also in investment, where there's a need for you to make sure that you are investing or you are doing business with the companies that they are not involved in any of this greenwashing, right? All right. Next slide. Yes. All right. So this ESG risk obviously going to impact the banks, right? Whether you like it or not, it's coming. Maybe not now, but in the near term or even in the long term, it's going to impact the banks, right? How much is going to impact the banks? I think that's a question that we need to ask. What we have seen based on the survey that we have done, research that we have performed, some of the big major banks, this ESG risk already impacting them. They already consider the ESG risk in their strategy. Number of banks already changed their strategies, embedding ESG risk as one of the main focus when developing their strategies. So then when we speak about strategies, obviously it's going to impact the kind of products that you're going to offer in the market, and of course your customers' portfolio. And in the banks, obviously, two major items that we always see in their balance sheet. So one side you have the loan, the other side you have the investment. I think this is the major part that you really need to consider, because any ESG risk, especially any risk related to climate change, is going to impact you, and especially if you are dealing with your customers that in a very high carbon intensive sectors, I think you're going to see a big impact sooner or later. Now, when we talk about risk, we're also trying to see what are the challenges that the bank have and how the banks deal with those challenges. And also, we're also trying to look at what could be the opportunities. Right? As you can see in the screen, this is again based on the research that we have done. Back just recently, we released this playbook in April 2022. We know there are a lot of issues when it comes to trying to standardize the whole ESG practice around the world, right? Not just in Thailand, but around the world. The first issue, obviously, the lack of understanding of what ESG means. We know there are many ESG taxonomies available. When you start to involve in ESG reporting, looking at how you can present or disclose your report to all your stakeholders, the first question you ask, where should I start? What ESG means? I think one good news that we have in Thailand, I know that BOT is one of their initiatives to have these proper ESG taxonomies in the market. So that's a good news for us. Hopefully in the future, we are more standardized, more consistent when it comes to ESG. I think the other bigger concern is that, especially some banks, some investors, they believe that if I started to invest in ESG companies, will that reduce my return, right? I think this is still a lot of discussion around it, but what also we are seeing is, while you may discuss about how much return I'm going to get if I don't invest in high intensive carbon sectors, for example, oil and gas or even coal companies, but there are another set of new opportunities coming in. So many companies are involve themselves in renewable energy, for example, waste management. I think that's another one good example. These are the opportunities that are coming up in the market, and I will suggest that
the banks especially, you should take advantage that if this is the trend, this is coming up in the market, it's time for you to fully involve and grab the opportunities, right? So that you won't miss it, right? I think one last thing probably I'd like to share with you is just recently it was announced IFRS has going to issue their final IFRS standard, IFRS ISSB standards. I think it's going to be in January, if I'm not mistaken, and then it's going to be implemented after that. I believe with IFRS coming in, there'll be more consistent and standardized reporting around the world. But of course, we also have heard some other frameworks are also being issued. I think just 2 days ago, I think on Tuesday, the European regulators, they just approved their own European standards when it comes to reporting. But what I also understand is that IFRS also in discussion with the European regulators and also the US regulators on how we can standardize the whole sustainability reporting framework so that we are able to see one standard that's consistent around the world. Right? Next. Right, I'm trying to get into climate change now because ESG is a very big topic, so we're trying to focus on climate change now. When we talk about climate change, you have to talk about TCFD, right? Because that's one of the major frameworks that we have now, in terms of the disclosure. Right? As you all know, there are 4 elements here: governance, strategy, risk management, metrics, and targets. I won't go into detail of this because I believe all of you already know and aware about this TCFD framework. But it's good to know that we have these frameworks. And in fact, the new standards that being issued by IFRS, ISSB, they have incorporated a significant amount of information that you are seeing in TCFD into that IFRS, ISSB standard. Right? But there's one area that I'd like to highlight to you in the next page. Can we go to the next page? Yeah, okay, so there's a supplemental recommendation for banks, right, from TCFD. So obviously you have this one TCFD standard, and what TCFD has done is that they have issued another standard, a supplemental for the banks, right? A bit more detail for the banks. For example, here, when you look at a strategy, right, you are expected to disclose your strategies and your resilience and how you're going to manage the climate-related risk. For the banks, you are expected to also disclose your concentration risk, right, in terms of your credit exposure to carbon-related risk, right? And you obviously need to disclose, of course, when we talk about TCFD, we're always trying to, classify the risk into transition risk and physical risk, right? So that's something that you are expected to disclose. In terms of risk management, as we know, we usually, whenever we talk about risk management in the banks, we always talk about credit risk, market risk, liquidity, and operational risk. And now you have to also talk about climate risk. So the challenge now you have is how could you embed climate-related risk into the existing risk management framework, process, policies that you already have, right? So that could be a big challenge. That's why I have my colleagues here today. They're going to share with you some ideas how you can assess and probably end up how you can include this into your framework. Right? In terms of metrics, I think you already seen the details here. It's quite a lot. Next slide. All right. So probably I'd just like to conclude something on the climate risk. We did some research on 25 major banks in the world. We took the banks from UK, from US, Europe, Australia, and Canada. And this is what we found, right? Almost 72% of the banks, they are saying climate risk is their financial risk. And it's going to impact them in the longer term, right? But of course, when we talk about longer term for them, longer term for us, it could be different. But what is certain, they all agreed that 72% of them, they agree that climate risk is financial risk and it's going to impact them. 68% of them saying that climate risk is material for them, right? So which means they are already seriously looking into it on how they're going to manage this. In terms of the way that they are looking into dealing with their lending portfolio, 72% of them already set the target, already allocated certain amount of funds on how much
they're going to allocate the funds for sustainable financing purpose. Right? In terms of emission, right, 68% of them, I'm talking about operational emission, which is from the banks itself, they already set their net zero target by 2030. Right? So in fact, I remember last year, we helped one of the local banks here in Thailand to help them on coming out with the so-called that decarbonization strategy, looking at their strategy on how they can implement some of these decarbonization strategies to make sure that their strategy is workable and they are able to meet their net zero target. Right? In terms of finance emission, I think we talk about finance emission, basically we are talking about scope 3, category 15. Right? 60% of them have set the target to reduce their finance emission. Right? And I think probably one area here which is probably very important for you to know, almost 44% of them, they have said that they're going to phase out lending to carbon intensive sectors such as thermal coal. Right? So over here you can see 44% already decided they're going to phase out, they're going to stop lending to the thermal coal. Right? So these are just some examples that we're sharing. I think when we talk about climate risk, obviously it's becoming more and more serious. We are now in 2022, right? Most of the companies setting their midterm target or even their short-term targets 2030. 2050 is not far away, right? And we already slowly started to see more and more discussion surrounding this climate risk and how it's impacting the business generally. So that's all from me, and I will pass this back to Kun Amnat. โอเคครับ thank you so much ครับและก็เดี๋ยวผมขอรีแคปสั้นๆแล้วกันฮะในเซสชันเมื่อสักครู่นะครับก็ ESG นะฮะก็น่าจะมีความสำคัญนะฮะกับทางแบงก์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางstrategy ของแบงก์นะฮะ product ของแบงก์ customer ของแบงก์นะฮะหรือการทำ pricing หรือการทำ risk management ของแบงก์นะครับรวมถึงความสำคัญที่จะมี impact ก็คือพวกข้อมูลนะฮะการรายงานนะครับซึ่งการรายงานเนี่ยก็จะมีเรื่องของ TCFD framework นะฮะที่จะต้องมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าการคิดวิเคราะห์นะครับการ quantify climate risk เป็นยังไงนะครับนั่นคือฝั่งที่คิดว่าจะมี impact นะครับแล้วฝั่งที่เป็น challenge ของแบงก์นะฮะก็อันแรกนะฮะก็น่าจะเป็นความเข้าใจนะฮะของทางแบงก์เกี่ยวกับเรื่องของ ESG ออกมาเพราะมันเป็นเรื่องใหม่นะฮะทุกคนก็ต้องมาศึกษานะครับในการเรียนรู้ต่างๆนะซึ่งเซสชันนี้ก็เพื่อ purpose นั้นเช่นกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของอาจจะกระทบในแง่ของ performance นะครับของ portfolio ของแบงก์นะฮะที่จะต้องมีเรื่องของการ transit นะครับจากที่เป็นอะไรที่เป็น high carbon ที่ปล่อยออกมานะครับก็จะต้องเป็น low carbon แล้วนะครับแล้วก็พวกเรื่องของ challenge ในเรื่องของพวก data เรื่อง reporting data เป็นเรื่องที่สำคัญนะที่จะต้องเตรียมนะฮะในเมืองไทยเพื่อจะรองรับในแง่ของการ quantify ในแง่ของการmanage ในแง่ของ ESG risk และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องของ risk management นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวในแง่ของ section 3เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาเห็นกันนะครับว่าที่จาก German practice เนี่ยเขาทำกันยังไงในแง่ของการ quantify ตัว climate risk นะฮะ stress testing นะครับก็เดี๋ยวมาเข้าสู่ section ที่2เลยแล้วกันแล้วทิศทางนะครับในแง่ของ climate risk ในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ก่อนอื่นนะฮะก็เดี๋ยวผมขอเล่าสั้นๆแล้วกันว่า climate risk เนี่ยมันสำคัญยังไงก็อันแรกนะฮะก็จะบอกสื่อนะฮะว่า climate risk เนี่ยก็คือคือเราต้องทำนะฮะเพราะมันสำคัญมากมันมี impact ต่อในเมืองไทยมากอย่างเช่นนะฮะปี 2011 เนี่ย11 ปีที่แล้วเนี่ยก็เราเกิดน้ำท่วมนะฮะก็สูญเสียไปประมาณ 1.4 trillion บาทนะ 1.4 ล้านบาท amount เยอะมากๆนะในเมืองไทยนะส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็คืออย่างที่section ที่แล้วบอกนะฮะก็คือ climate risk เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมองเป็นในเรื่องของ financial risk กันนะครับแล้วจาก NGFS เนี่ยเขามีการบอกนะครับว่าถ้าเรายังไม่ทำอะไรเนี่ยแล้วตัวสภาพอากาศเนี่ยขึ้นไปกลายเป็น2 องศานะครับตอนนี้จะมี impact ต่อ GDP ทั่วโลกเนี่ยประมาณ5%นะซึ่ง5%ออกมาเนี่ยสูงมากนะอย่างปีนึงเราจะ growth 2-3% ต่อปีแต่ว่าถ้ามี impact เรื่องนี้ขึ้น2 องศาเนี่ย impact
5%เลยทีเดียวนะก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็นั่นจะเห็นภาพนะฮะว่าทำไม climate risk เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญในแง่ของที่จะมี impact ต่อเรานะครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับเพื่อจะลด impact นี้ได้อย่างเหมาะสมนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เมื่อกี้เราเล่าเรื่องของ climate risk มาแล้วต่อมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแล้วที่ global level ออกมาเนี่ยเขามีการดำเนินการเรื่องของ climate risk อะไรเป็นยังไงบ้างนะไอ้ตรงนี้ผมอาจจะไม่ลงดีเทลทุกอันแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะแต่ทุกท่านสามารถเอาตัวนี้เป็น reference ในการอ้างอิงได้แต่จุดที่ผมจะเน้นย้ำนะฮะก็คือเป็นตัวที่วงกลมสีเขียวนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ climate risk testing นะครับก็หลักๆนะฮะย่านนะครับregion นะฮะที่เขาค่อนข้างนำหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน ECB นะที่เขาเริ่ม quantify เริ่มมี method ที่จะ quantify ในการเปิดเผยต่างๆค่อนข้างเยอะแหละตั้งแต่2021นะครับที่มีเรื่องของการ publish ตัว climate risk testing ในด้านของ method ของเขานะครับแล้วช่วงในปีนี้นะครับก็จะมีแบงก์ชาตินะฮะของคันที่ต่างๆเนี่ยก็เริ่มเปิดเผยในแง่ของการคำนวณเรื่องของ climate risk testing แล้วตั้งแต่เดือนมาร์ชนะครับเป็นต้นมานะครับแล้วก็ในแง่ของ first half ของ2022เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการ first on site นะครับที่แบงก์ชาติเนี่ยจะมาดูแล้วว่าในแง่ของตัวที่ดูเรื่องของ environmental risk แล้วนะครับว่ามีแต่ละแบงก์เนี่ยมีการทำความคืบหน้าตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็อันนั้นจะเป็นภาพรวมแล้วกันว่าในแง่ของ global level เนี่ยนะในแง่ของ climate risk เขาไปถึงไหนแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ risk management ที่ ECB เขามีความคาดหวังแล้วจะเป็น13 building block ออกมานะครับก็จะมีตั้งแต่ตัว business strategyมีเรื่องของ management body นะครับมีเรื่องของ risk appetite ต่างๆมีเรื่องของ reporting นะครับมีเรื่องของ risk management framework นะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในตัวเลขนะฮะที่เป็น8 9 10อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น key ไอเดียสำคัญเหมือนกันว่าเขามองนะฮะถึงว่าไอตัว climate risk เนี่ยมันคือ financial riskนะฮะก็จะเป็นความเสี่ยงทั่วๆไปที่ทุกวันนี้ที่แบงก์รับรู้กันไม่ว่าจะเป็น credit risk market risk เนี่ยมันจะมีความ linkage กันนะครับแล้วเราก็จะ quantify ผ่านตัวที่เป็นความเสี่ยงต่างๆด้านตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้ววันนี้ที่เราโฟกัสเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของscenario analysis นะครับตัว stress testing ออกมานะว่าเราจะคำนวณมันออกมายังไงนะครับอันนี้ก็เป็นมุมของ ECB แล้วกันที่เขาค่อนข้างนำหน้าเราไปนะครับก็จะได้เห็นเฟรมเวิร์กของ global ออกมาว่าเขามองกันยังไงนะครับก่อนที่จะมาเป็นในเมืองไทยส่วนในหน้าถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในแง่ของ global practice แล้วว่าตอนนี้ความโปรเกรสนะครับของตัวที่เป็น climate risk testing เนี่ยในคันที่ต่างๆเนี่ยเขาไปถึงไหนแล้วเช่นแบงก์ชาติของทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็คอนคูลแล้วเขาก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว Bank of England เขาก็เสร็จไปแล้วช่วงเดือนเมษายน2022นะฮะแบงก์ชาติของออสเตรเลียก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว2022นะครับไอ้นั่นคือย่านที่เป็นทางด้านอังกฤษก็เสร็จไปแล้วนะครับเดือนเมษายน2022นะครับแล้วมาดูด้านเอเชียบ้างนะครับฮ่องกงนะครับก็สิ้นปีที่แล้วนะฮะก็คอมพลีทแล้วเช่นกัน2021นะฮะแล้วก็ทางด้านแบงก์ชาติสิงคโปร์เนี่ยแมสเนี่ยก็เดี๋ยวก็เร็วๆนี้นะครับก็น่าจะเสร็จกันเขาปักธงไว้แล้วว่าประมาณ half year second half ของ2022เนี่ยก็จะคอมพลีทมาได้อันนี้ก็จะเป็นการเล่านะฮะว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับที่เป็น Central Bank เนี่ยเขาดำเนินการไปถึงไหนเลยเรื่องของ climate risk testing นะครับก่อนที่ในหน้าถัดมานะครับก็จะเป็นในแง่ของมองในมุมของเมืองไทยแล้วนะครับว่า Bank of Thailand เนี่ยมี direction ต่างๆมายังไงนะครับก็ตัวนี้นะฮะจะเป็น paper นะครับที่เป็นเรื่องของ sustainability commitment นะครับที่จะ support เรื่องของ NGFS นะครับในแง่ของ COP ที่จัดที่กลาสโกตอนนั้นนะครับก็แบงก์ชาติเนี่ยออกมาบานช่วงสิงหาคมปีที่แล้วนะครับก็มองในแง่ของ4มุมนะฮะมุมแรกเนี่ยก็จะเซตในเรื่องของ direction ออกมาซึ่งอันเนี้ยประกาศมาแล้วช่วงเมื่อเดือน2 เดือนที่ผ่านมานะครับว่าdirection ของแบงก์ชาติเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวหน้าสไลด์ถัดไปเนี่ยจะลงรายละเอียดเพิ่มนะฮะสำหรับ5กล่องนี้นะครับส่วนทางด้านเรื่องที่2เนี่ยก็คือแบงก์ชาติเนี่ยก็แนะนำนะฮะให้มีการ incorporate ตัว environmental risk factor ตรงนี้เข้าไปในเรื่องของ framework ในแง่ของ supervisory framework นะครับซึ่งเดี๋ยวแบงก์ชาติเนี่ยก็จะออกในเรื่องของ good practice นะฮะในเรื่องของ sustainable banking ในปี
ในปีนี้นะครับรวมถึงนะครับในปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะออกในเรื่องของhandbook นะครับที่จะออกมาในปี 2023 นะครับส่วนในกล่องที่ 3 ตัวนี้แบงก์ชาติออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือว่าออกในแง่ของ requirement นะครับใน under ICAP Pillar 2 นะครับแล้ว effective ตั้งแต่ต้นปีนี้ไปเรียบร้อยแล้วว่าให้ทางแบงก์ต่างๆเนี่ยมีการ consider เรื่อง ESG เข้าไปด้วยในแง่ของตัว Pillar 2 นะครับแต่ก็ยังเป็น border ในแง่ของไกด์ไลน์อยู่นะครับก็นะครับนั่นคือด้านที่ 3 ส่วนด้านที่4เนี่ยก็คือจะมีการร่วมมือนะครับกับทางหน่วยงานต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น NGFS นะฮะ TCFD นะฮะในแง่ของการที่จะเอาเรื่องของ practice ที่ดีนะฮะมา implement ในเมืองไทยนะครับนั่นคือฝ้าของในแง่ของ commitment ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมาดูนะครับในแง่ของสิ่งที่อัปเดตล่าสุดนะฮะที่จากแบงก์ชาตินะครับก็คือเดือนออกัสที่ผ่านมานะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาประมาณ3เดือนที่แล้วนะครับก็ออกในเรื่องของtransitional นะครับในแง่ของ environmental sustainability นะครับในเมืองไทยก็ออกมาในแง่ของ5มุมนะฮะ5 building block ออกมาตั้งแต่ product กับ service นะครับก็พยายาม recommend นะฮะว่าในแง่ของ product กับ service เนี่ยจะต้อง incorporate เรื่องของ ESG เข้าไปซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะฮะ BOT ก็มีแผนนะฮะจะออก industry handbook ในปี 2023 แล้วจุดที่สำคัญนะฮะอีกอันนึงก็คือว่ามีการกำหนดนะฮะให้แบงก์ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ large financial institution เนี่ยให้ทำเรื่องของ climate risk testing ภายในสิ้นปีหน้า 2023 นะครับแล้วก็ commercial bank อื่นๆนะครับก็ต้องทำ climate risk testing เนี่ยให้สำเร็จภายในปี 2024 นั่นคือมุมแรกนะฮะใน building block ที่1นะต่อมาก็จะมีอันที่ 2 อันนี้ก็สำคัญมากก็คือเป็นเรื่องของ taxonomy นะฮะก็ตอนนี้เราอาจจะยังงงว่าคำจำกัดความของคำว่า green ต่างๆนานาเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะฮะก็จะเป็นคำนิยามออกมาว่าอะไรที่ถือว่าเป็นกรีนอะไรที่ถือว่าไม่เป็นกรีนซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นทิศทางนะฮะที่แต่ละแบงก์สามารถเอามาอ้างอิงได้ว่าสิ่งที่คำนิยามที่ถูกต้องของเรื่องของกรีนต่างๆจะเป็นยังไงแล้วก็มีเรื่องของ Data และก็ Disclosure นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะบังคับนะฮะให้เดี๋ยวทาง BOT เนี่ยก็จะให้ทางแบงก์ต่างๆเนี่ยนะครับให้ inline นะครับกับทางพวกdisclosure requirement ของ TCFD หรือ BCBS นะครับในแง่ของ DSIP เนี่ยก็ต้องทำให้สำเร็จนะฮะภายในปี 2024 นะฮะส่วน FI อื่นๆก็ 2025 นะครับก็จากที่เรา observe มาเนี่ยก็หลายๆแบงก์เนี่ยก็เตรียมค่อนข้างไปไกลแล้วนะครับในแง่ของการ prepare ในเรื่องนี้นะครับแล้วกล่องที่ 4 ก็จะเป็นเรื่อง incentive นะครับก็มีการให้ incentive แล้วกันในช่วงนี้นะครับว่าถ้าใครเริ่มทำแล้วก็อาจจะมีการsupport ในเรื่องของ incentive ต่างๆนะครับแล้วอนาคตถัดไปก็อาจจะมีเป็นบทลงโทษแทนแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ก็ยังเป็น incentive อยู่แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของความสามารถแล้วกันนะครับก็คือจะต้องมีในเรื่องของการสร้างนะฮะในแง่ขององค์ความรู้นะครับของhuman resource ในเมืองไทยนะฮะเพื่อให้มีความสามารถในการตอบสนองเรื่องของ ESG risk ให้ได้นะครับก็นั่นจะเป็นภาพรวมๆแล้วกันในเซกชันของทิศทางนะครับในแง่ของ climate risk ในเมืองไทยนะครับต่อไปก็เดี๋ยวมาในแง่ของเซกชันที่มาเรื่องของ insight แล้วว่าแล้วจากที่พูดมาเนี่ยแล้วสุดท้ายมันเป็น high level framework มากแล้วเราจะมารู้ได้ไงว่าเราต้องคำนวณมายังไงเดี๋ยวเซกชันนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะเห็นภาพกันว่าแล้วเราเทิร์นนะครับจาก framework มาเป็นในเรื่องของ practical เนี่ยเราจะทำเป็นยังไงเดี๋ยวผม hand over to Dr. Kimen นะฮะ to cover on this one please thank you very much Yes, thank you very much, Amnat. Hello, everybody. My name is Clemens. I'm with KPMG in Germany, as my colleague has kindly introduced me, and I'm happy to be here today with Martin Klaas, and we're going to give you a little bit of a deeper look into what banks in some of the other jurisdictions around the world are up to when it comes to climate risk stress testing, especially physical climate risk, and then with a particular focus on one of the prototypes that KPMG International has built to help our clients on this journey. So if we just take a brief look at the next page, this is a recap of much of what you've heard today. And just to emphasize, when it comes to stress testing, of course, all ESG drivers are in principle important for banks. This is true in Europe, where Martin and I operate most of our work. This is also true in Thailand, I suspect. But for most banks that are
that have done first ESG stress tests, they still very much focus on climate risk. And I think there's a good reason for that. Climate change is on the top of the agenda globally. So it's the most important aspect for regulators, for legislative bodies, for banks globally. Within the climate risk, I would say there was a first wave, especially in mature markets with strong regulation, like in Europe, or Hong Kong, perhaps parts of Singapore, that banks started focusing on transition risk. Because it's quite simple compared to physical risk. You can use CO2 as a proxy and then start thinking about scenario analysis. But then physical risk is the next thing to be worried about, and this is what we want to focus on today: physical climate risk and stress testing. On the next page, we have just a brief overview of what to us and to the clients we are speaking with, the value chain of a stress test, of a climate stress test means, and what are the challenges. So it starts on the left-hand side with the scenarios. I mean, climate change is not the natural strong suit of any bank's risk management. So there is some capability to be built up to understand climate scenarios, as, for example, the climate scenarios that are published by the IPCC, the Intergovernmental Panel on Climate Change, once a year. There are actually sources for climate scenarios available that are tailored to financial services, that are tailored to banks. For example, NGFS, the Network for Greening the Financial Sector, is one such body that publishes scenarios, and these rely on the IPCC climate pathways, but then translate them in a way so they can be used by banks in their risk management. So this is one possible source, but what I want to highlight is that it's important for the bank to decide on which kind of scenarios they want to use, how to parameterize them. So it could be in a transition risk scenario, as I said, the CO2 price that increases sharply in a scenario. In a physical risk scenario, you would probably be more looking at temperature increases, at sea level rise, at the frequency and severity of flooding events, and so on. And once you settle on a set of scenarios for the key risk drivers of the organization, of course, you need to think about how do they act, how do they impact the financial position and the risk profile of the organization. So to find cause and effect relationships, to find transmission channels of these climate drivers on the portfolio. Typically, banks look at credit risk. So they look at transmission channels that change or deteriorate in these stress tests the credit quality of their borrowers. And this can be due to a macroeconomic component. This can be due to idiosyncratic components of the counterparty or other things, or a combination of those. It can be qualitative effect. It can be quantitative effect if you are able to set up a model that actually simulates financial impact and then perhaps a change in PD, probability of default, or LGD. And an example like this we're going to show you today with our flood prototype. Then, of course, you need to analyze the impact of this modeling. Sorry, one more thing here. On the balance sheet, on the P&L, to reflect it, for example, in terms of capital KPIs, like a change in CET1 ratio, and then reflect a steering impulse somewhere within the risk management. And for this, of course, a good reporting of the results, probably going forward, integration of these climate stress tests into regular risk reporting is necessary to be able to actually manage these steering impulses. So this, in short, is the value chain. We're going to look at least at the second to kind of the scenario part and the modeling of cause and effect relationships in a bit more detail for flooding risk later on. Now let's take a brief look at the next page. I mean, physical climate risk, as I said initially, were not the first thing typically on the agenda of banks that I've worked with, but are becoming more and more prominent on the risk management agenda. And this is not only because they are so prominent in the news, but because they are being pushed by regulators, because they have intrinsic motivation to protect their positions. And we can see it all around us. There is valid statistics, there is news, of course, which is very strong and very biasing. We could have picked these pictures and events here from all over the world over the past 15 years, essentially. I mean, even before that, but of course, there is a strong statistical correlation between time and the increase of
severe physical hazard events across the globe. And this is, to me personally, really troubling, and also from the perspective of stress testing. You see on the right-hand side the well-known correlation between CO2 content of the atmosphere and temperature. This is for an example of the past 70 years, 75 years. So what we see here is this dramatic increase in physical hazards around the world that has happened after a change in global temperature of roughly 1 degree Celsius. So now let's think about stress scenarios. In the mildest, most optimistic pathways that are kind of scientifically available today, the world will be able to limit the temperature change in 2100 to another 1.5 degrees. So this will come on top to what we are already seeing in the mildest, most optimistic scenario. And then in the stress scenarios that you typically choose for physical risk stress testing, we are talking about 3.5, 4.5 degrees on top. And it's really hard for me to think about what we need to do and achieve. I mean, from the risk management point of view is one thing, but as a society as well, to be able to handle this, yeah? Even in the optimistic scenarios. So just keeping that in mind, that in all scenarios that are now kind of possible, there will be a severe increase in frequency and severity of all kinds of physical hazard events. So flooding is one important case, and also for Thailand, as I understand, a very, very relevant risk driver, and that's why we're focusing on it today. So just on the next page, we make the connection to the financial impact for banks, because it's not just that these events like cause loss of life and harm for societies, but also financial damage. And this is, again, something that's been tracked, of course, in the scientific literature, that the rate of financial damage increases with the rise in temperature and sea level that we've observed over the past 100 years. So there are different transmission channels in these events that can affect any bank's risk position. That is, the property values decrease, that insurance premia rise, and that supply chains are disrupted, infrastructure is destroyed, and so on. So capital stock is reduced. And these are kind of three important transmission channels, like what I mentioned earlier in the value chain of stress testing, that are key to keep in mind when we talk about how to model a flood risk scenario for a bank. And to take a step forward to that, just before we go into the prototypes, here's just a kind of small glimpse into European regulation. As I said, Martin and myself, we work a lot with banks in Europe that have been trying to do these climate stress tests for now almost 2 years, and working, I would say, in a concentrated way on physical risk climate stress testing for the past year, maybe some of the more advanced ones 1.5 years. There's quite concrete regulation on what needs to be done. So there's a clear thought process behind what ECB and EBA, the respective supervisor and regulator in Europe, expect banks to achieve with these stress tests. They give for example, a very long list of physical risk drivers. So beyond flooding and drought and sea level rise, also earthquakes, also glacial disruption, a long list of risk drivers that banks in general should keep into account. And then they prescribe which kind of risk management instruments need to reflect these new drivers. And of course, stress testing is a key one of these. And then one of the EBA reports also gives suggestions, very concrete suggestions for transmission channels that could be relevant for different types of banks. So all this means that there is kind of strong regulation, but also, I would say at this point, quite interesting suggestions by regulators and supervisors which help banks actually tackle this issue. With this in mind, in this context, KPMG is set out, and together with clients, together with a number of member firms in our international network,
to build a set of prototypes, and this is just really a selection, what we're showing here. We are working on even more as we speak, and have a few others in the back, but these are the 3 on physical risk that I just wanted to mention. Different types of prototypes that banks can use to model physical climate risk. The wildfire and flood risk prototype, the latter of which we're going to demonstrate today, they are focusing really on quantitative output. We're trying to model financial impact on certain portfolios under given climate scenarios and these kind of shocks to wildfire and flood risk. We also have a more qualitative assessment for a broader range of physical hazards in what we call the natural hazard scoring tool. And this is not your typical thing to apply in stress testing, but can be applied in many other risk management instruments like risk identification or heat mapping. So if you're interested in those, we're of course happy to come back and schedule sessions on these. But today really focus on flood risk. And with that, I think I'll hand it over to my colleague Martin, who's been one of the leaders to actually design and implement the methodology for this prototype. So he's the best person to guide you through our thought process and then the actual tool. Yes, I am happy to present our ideas regarding climate risk stress testing. We will actually go a bit into detail because up until now, this session has been very high level. So from the point of view that the banks need to include this new risk driver into their systems, into their processes, into their mainly also into their credit assessments. But now we will give you a very deep dive session on how to do it from a technical perspective. So what should a bank do specifically to design a stress test? And we think that one good idea is to look at risk levels right now and look into scientific projections, how risk levels will change into the future. Because as we have seen, climate change will increase frequency of flooding, and therefore damages that are currently expected will also increase with the temperature and within the century. And for this assessment, many global leading scientific institutions have begun modeling flood risks and fire risks and many climate-related risks. And we will present to you one very useful source. And all of these sources are in the public domain, so you can just, in principle, you do not need KPMG, but you can also look at them for yourself. But of course, you also need a methodology, and you also need the tools to make these flood maps usable for you. So, of course, the risk. I will show you the flood prototype in more detail quite soon. But we have extracted some examples here. On the right side, we see one example of one flood map of many for Thailand, for example. And I have to confess, my geography knowledge of Thailand is limited, but probably you know some of the river basins that are key in your portfolio. And you see some of the flooding probabilities, some of the flooding heights. These are the colored points. In which some flooding is to be expected. And these types of floods, they will increase in size and they will increase in depth due to increased rainstorms, increased precipitation, and all kinds of climate effects. And therefore, the idea is to use the flood maps for the status quo for right now and compare them with modeled flood maps for the future. So we have one flood map in 2020, and we compare it with a flood map in 2050, and we derive how damages will change. And this will give you two things. First of all, your exposure to climate risk right now, or to, let's say, to weather risk right now, to flooding risk, and a comparison how this flooding change will risk will increase into the future. And in the end, you can take these two kinds of insights, one expected damage for right now and one expected damage in the future, and you can extract from that changes in asset values. We will give you an example of real estate because we work with many banks who are heavily into mortgages, heavily into financing commercial real estate.
But of course, you can also extend this model to companies and to many other asset classes. The idea will always be the same. Climate change will increase future hazards. And therefore, you can use it in stress testing by looking into one specific scenario. For example, you can look into one NGFS scenario to look into how your portfolio will be exposed to one specific severe flood event. But you can also use it in credit scoring to assess areas of high flood risk. And one use case we have seen in Europe, for example, is that banks are trying to map their exposures onto physical risks, and in the end, to limit their exposure to physical risks. To give you an example, just one figure, maybe a bank wants to be exposed to just 20 or 30% of their houses in flood zones, and the other assets should be far away from flood zones and should not be exposed to climate risk, just for example, for target setting. But to get into a more stress testing example, let's switch to the next slide. This is the idea that I've hinted at in the slide before. Today we have one risk level, and in the future we will have another risk level. And this risk level, it can be directly quantified, and its effect can be directly related to current real estate value. Because the transmission is actually quite easy. There are two different transmission channels. One is direct damages. If you own a house and it will be flooded, you have to pay for the repair. And this has a chance to bankrupt people and companies. But even if you have sufficient insurance coverage, and of course, in many flooding zones, there is insurance, climate risk is still a huge risk for you because this insurance will increase in expense. So people always tell me climate risk, physical climate risk, it does not matter because there are insurance companies. But of course, the insurance company, it needs to raise their prices to be able to survive in climate change. And therefore, some areas will be they will impose a very steep tax, or they will impose a very steep incline in insurance premia, and therefore the real estate value will drop considerably simply because flooding events will become too frequent. And the bank should be, let's say, aware which areas are exposed to such risk to price mortgages correspondingly. Because, of course, banks have to adequately price risk. And this physical risk, it is not included in the normal rating system because the level of risk is changing via climate change. Usually banking risk management systems, they just encompass historical events. The PDs and LGDs, they are derived from historical models and they are not forward-looking. And this component of forward-looking is one thing we want to include with this type of instrument. Okay, next slide. Just an overview for the ingredients that we need for this type of stress test. We need to extract the flood map. We need to extract the distribution of flooding events. And we need to convert the distribution into a damage distribution. Basically a simple loss distribution, which is very similar to loss distribution from financial instruments. It's just a loss distribution from physical risk. And then we can translate this loss distribution which we derived via Monte Carlo simulations, so very familiar instruments in financial risk management, into some kind of stressed value under this climate path. Because in the end, the owner of the house has to bear additional costs, and therefore the price of the house will decrease compared to houses which are safe from this kind of hazard because they are further apart from bodies of water. All right, as far as sources go, so because you will see all of this, let's stay at the slide, the prior slide, please. This is the last. As far as sources go, all of these sources are public. So there's no need to license anything or something. There's a huge, especially in Europe, I think, and America, there's a huge drive to make public sources available. And we just need to combine these sources into something that is usable for the bank.
And this is something where KPMG can support you, because it will be very difficult to start anew with these kinds of very unfamiliar topics for banks. And KPMG has invested significant time and resources to make these kinds of instruments available for banks. So now I would like to show you the demo. So please transfer the rights to me. And then we can go to the slide before. So I will share with you my screen. Please give me some type of feedback when you can see the tool. We are able to see. Go ahead. Great. This is it is the graphical user face of the tool, which is quite a simple Python tool. So we do not think that this is very complicated for banks. It is actually a little bit less complicated than normal risk models, we think, and therefore it is easily applicable for banks. So what you just need is you put your portfolio into the mask. You need these geo-coordinates. The geo-coordinates you can get from the address of each and every object. Probably most banks do not have these geo-coordinates, but do not worry. Google Maps will easily be usable to translate your addresses into geo-coordinates. Once you have these geo-coordinates, you can get such a map. So we have made an example map for Europe and the US, but it's easily transferable to Southeast Asia and every region your bank is exposed to. So, but because these geo-coordinates, they are global. And then you can get for each address, each exposure, you can get the individual extracted flood maps. As I've stated, the flood maps are public, and this is just one example which is famous in Germany. It's the city of Hamburg, where Clemens is from, which we all like to show. And this one is always severely suffering from flooding. And therefore you see the colored area under this event will be underwater. But it would be easily replicable for Thailand because these flood maps, they are global in scale. So the model is global, and therefore we could easily also use some examples in your countries, wherever you are investing. But in this case, you can make the first thing that you can take away from this kind of tool is you can map all your exposures onto these kinds of flood maps. And therefore you will see under what type of event your exposure is exposed to flood risk. So this is one learning that you have. And then if you go below into the tool, you can see for each exposure the complete distribution of flood depth and the distribution of damages. And these kinds of distributions, they are then translated and derived from Monte Carlo simulations, which takes actually into account some kind of flood protection level, which you can also go into, but this is very deep technical stuff. In the end, you will get a portfolio value loss, you will get an expected additional climate loss due to climate change effects, due to the fact that your LGD will increase due to decreasing property values in flood zones. So in summary, this is what the tool can give you, an additional expected loss due to climate, because your properties will face devaluations in certain zones which are facing increased climate risks due to flooding. And this is just one prototype. These types of prototypes, they will be, of course, need to be repeated for wildfire and every risk which is related to climate in your area. But we think that this is a very good, easy to it is not easy, but it is possible to understand this kind of model, and it is actually used in climate stress testing right now for some European banks, and they have provided positive feedback insofar as we can really quantify effects, which is very difficult. So we have a simple model to quantify, and the other thing that we can do is we can see which exposures are exposed to flood risk. Okay, so much for the prototype. Maybe we can switch back to the presentation. Okay, so
one last slide. Maybe you can go. No, this is fine. Okay. So this is one last. Today, in summary, we presented the flood risk prototype, but as I've stated, many more risks are correlated to climate change, and the bank does not only need these types of models, and they do not only need physical risk. Of course, KPMG has also developed stress testing tools for transitional risk, so for CO2 risk. So if you're free to ask any question for these, if you want some demo on these types of tools, we can also provide more info. And of course, we have developed a huge amount of frameworks. So how can a bank include climate risk into their management and into their steering? So thank you for your attention, and I'm looking forward to helping you and answer any questions you might have regarding our tools and approaches. โอเคครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมรีแคปสั้นๆแล้วกันนะครับก็ที่นะครับทางดร.คีเมนนะฮะแล้วก็คุณมาตินนะครับได้เล่านะฮะก็คือตัวที่เป็น climate risk แล้วกันคือ climate risk เนี่ยก็อาจจะแบ่งได้เป็น2 risk หลักๆแล้วกันก็คือตัว physical risk นะฮะแล้วก็ transition risk นะฮะวันนี้ที่เราโฟกัสก็คือตัว physical risk นะฮะแล้วก็ถ้าซูมอินเข้าไปนะฮะตัว physical risk เนี่ยก็มีหลาย risk นะครับวันนี้เราโฟกัสตัวเรียกว่า flooding risk แล้วกันแล้วเราก็นะฮะได้โชว์นะฮะในแง่ของการ calculation ออกมาว่าเป็นยังไงซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะครับต้องอย่างที่เรียนนะครับว่านอกจากตัวที่เป็น flooding map นะฮะที่เราโชว์กันมานะในเมืองไทยนะครับก็มีข้อมูลเช่นกันนะฮะโดยสามารถหาข้อมูลได้นะจะเรียกว่า WRI แล้วกันเรียก World Resource Institute นะครับเราก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะฮะแล้วเราก็จะเจอได้ในแง่ของ flooding map นะฮะ flooding risk map นะครับที่ในเมืองไทยก็จะมีข้อมูลให้เช่นกันนะครับนั่นคือฝั่งที่เราคำนวณมานะครับแล้วก็นะฮะนอกจาก flooding risk อย่างที่ผมเรียนเป็น sub type หนึ่งแล้วกันของตัว physical risk นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของ Wi-Fi risk นะครับหรือเรื่อง transition risk ก็มีเรื่องของ carbon stress test tool เหมือนกันนะครับถ้าทุกท่านสนใจเนี่ยนะครับใน Q&A แล้วใน feedback เนี่ยสามารถ QR code ใน feedback ได้นะฮะแล้วก็ list down มาว่าเราอยากฟังเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราเก็บตัว feedback ตรงนี้มาแล้วถ้าเกิดทุกท่านสนใจในเรื่องอื่นๆด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาเป็นเซสชั่นด้วยเช่นกันนะซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะฮะที่จะได้ดำเนินการต่อไปได้นะครับก็ผมจบตรงจุดนี้แล้วกันในแง่ของตัว presentation ของเราเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของ Q&A นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มจากคำถามแรกก่อนละกันนะครับว่ามีทางบ้านถามมานะครับว่าการ capture ตัว climate risk เนี่ยนะครับสามารถทำผ่านระดับ sector level ได้ไหมนะครับแล้วก็สามารถ capture บนเรียกว่า management overlay ได้ไหมเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะลิงก์ไปสู่ตัว IFRS 9นะครับที่เป็นเรื่องของ management overlay ออกมาหรือนะฮะเราไม่ได้ทำเป็น sector level หรอกเราทำเป็นระดับผู้กู้แล้วกันระดับcustomer level นะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ทางดร.คิเมนนะฮะเจอมาก็คือว่ามีทำได้ทั้ง2อย่างแล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องของ sector level ก็ได้หรือเป็นเรื่องของcustomer level ก็ได้แต่ว่านะฮะการทำ customer level เนี่ยนะฮะจะเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วกันที่ต่อไปเนี่ยมันต้อง consider เรื่องนี้เพราะว่าการ quantify ได้ under ตัวที่เป็น customer level เนี่ยเราก็จะเห็นในแง่ของ insight นะฮะแล้วก็จะการความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เรียกว่าจะพยายาม quantify ในแง่ของ customer level กันนะครับ sector level ก็อาจจะเป็นจุดสตาร์ทนะครับแต่ว่าต่อไปก็ต้องเป็นเรื่องของ customer level นะครับนั่นสำหรับคำถามหนึ่งนะครับDr. Kim, if you have any question that you would like to pick up and answer, please feel free. So I saw there was a question in the chat on use cases of credit scoring incorporating climate risk. So perhaps I can just give 1 or 2 examples from my perspective, and Martin, of course, can add his own. So we have seen a number of clients, especially in Europe, build either what they call ESG checklists or ESG scorecards, ESG risk scorecards as part of their client onboarding process or credit decision process or credit monitoring processes. And these checklists or scorecards, they typically work in the form that they ask either questions to the client, like what is your CO2 footprint, what are the geographic locations of most of your assets,
what are the dependencies of your value chain, what is your transition plan, or they assess these data fields with information they have themselves, and then derive from that typically a qualitative score or a number between 1 to 5, for example, that then indicates the risk of the borrower under this risk driver. So for transition risk, it's again, for example, looking at CO2 footprint of a borrower and then comparing it with the sector average could then give you the range of whether it's rather a 3 or a 5 or a 1. For physical risk, it might be a bit more complicated because of, for example, exposure towards flood risk is for some borrowers very difficult to assess. Like for very large corporates that have 20, 50, 100 production sites across the country, for example, or even internationally, you would have to dive very deep to make an assessment. So there, many banks look a bit more at sector level exposure to certain hazards, and then again try to derive a score, which then in the end, at least for the mature banks, has an impact on the credit decision. So that would be my take on that question in the chat. And now perhaps, since there is a new one in the chat that has just come up, has it led to material increase in PD, LGD and loan pricing in Europe? I think not yet. Yeah. So the loan pricing is something that banks are now starting to look at. They have done their climate stress tests. You've also seen perhaps that ECB has conducted a climate stress test exercise with over 100 banks in Europe earlier this year. And the impacts, I must say, were quite mild from the stress scenario. That is also because of the choice of scenario. So banks who are doing it kind of the right way with proper adverse scenarios, they might see strong effects in certain portfolios, but that is typically under very specific scenarios with very specific transmission channels. So no banks that I know, for example, are currently calculating large additional capital buffers for climate risk. Some are using first buffers, for example, for economic capital, similar to like a model risk buffer, but they are typically not very material at this stage. All right. Okay. Maybe I can answer one of the questions here. What do you think is the challenge of ESG in Thailand? So I think, first of all, I think we need to agree and we need to acknowledge that ESG is quite new here in Thailand. Right? If you compare with in countries like in Europe, they are very established, they're quite advanced. For us, Thailand is still quite new. There are a lot of awareness, a lot of sessions that we need to do in order to make people, first of all, to understand what is ESG. Right? But if I take another step further, how can we make this ESG happen in Thailand? I think if you look at what is happening now in the market, most Thai companies getting involved in ESG simply because the reason behind it is either they are involved in some kind of submission to rating agencies. In Thailand, we are quite famous with, for example, S&P Global or DJSI or even CDP. That is kind of like driver, the motivation factor why the commercial companies in Thailand started to get involved in ESG. But of course, recently we have regulation from SEC, right? When they introduced one report, one of the sections, Section 3, we need to disclose on the sustainable development. So that create a bit more interest in the market, that the need for the companies to get involved and do something when it comes to ESG. Then later on we have THSI, and obviously now for the banking sector, we have BOT that already started a number of initiatives to make this happen. I think the other big challenge that we have now in the market is the capability. I think we also need to acknowledge that. Since this is new, very new topic in the market, it's very difficult for anyone, be it in a commercial world or even in a non-commercial world, to have someone who have the right knowledge and experience in helping you in establishing or promoting this ESG agenda in your company.
So these are all basic problem challenges that we have. Of course, once we have all this, ultimately we need to get buy-in from the management of the company at the CEO level, at the board level. It's not going to work if your the people at the C level, even the board level, if you are not able to get buy-in from them, I think it's not going to work much. Right? So I think these are some key challenges. Maybe Kun Amnat, you want to add something? Yeah. ครับก็ผมก็เห็นด้วยนะฮะก็ผมว่าน่าจะหลักๆก็น่าจะเป็นในเรื่องของความรู้แหละนะครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมนะครับที่นะครับจะต้องเตรียมกันนะครับซึ่งตอนนี้มันอย่างที่เล่ามาเมื่อสักครู่นะฮะก็จะเป็น ESG จะเป็นค่อนข้างเรื่องที่ใหม่นะฮะก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับก็นั่นน่าจะเป็นตัวที่เป็น challenge ในเมืองไทยแล้วกันแต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มนะฮะมันก็คงไม่เกิดขึ้นนะก็เริ่มไปด้วยกันแล้วก็นะฮะมันอาจจะมีความท้าทายนะฮะจะผิดบ้างถูกบ้างแต่เราต้อง kick start แหละแล้วเราก็จะเริ่มมันไปได้นะครับก็นั่นคือความคิดเห็นของผมแล้วกันสำหรับ challenge ของ ESG ในเมืองไทยนะครับก็ด้วยเวลานะฮะที่ตอนนี้เลยเวลามาสักนิดนึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวน่าจะจบกันได้นะครับก็ก่อนที่จะจบกันนะฮะก็อย่างที่มีในหน้าจอตอนนี้นะครับก็มี QR code นะครับก็สามารถส่งฟีดแบ็กมาได้นะฮะอะไรดีอะไรอยากให้ปรับปรุงนะครับหรือนะฮะถ้าทุกท่านนะครับอย่างที่เราเรียนกันว่านอกจากที่เป็น funding risk เนี่ยเราก็มี Wi-Fi เราก็มี carbon testing tool นะถ้าทุกท่านนะฮะอยากจะฟังนะฮะในเซสชันแบบนี้อยากจะดูว่าวิธีการทำในแง่ของ live demo เป็นยังไงเนี่ยก็สามารถนะฮะดรอปตัวในแง่ของฟีดแบ็กมาได้ว่าอยากฟังเรื่องอื่นด้วยนะครับทางเรา KPMG เนี่ยยินดีนะครับที่จะมาเล่านะครับต่อไปในเซสชันหน้านะครับเป็น after series แล้วกันที่เราจะเล่าได้นะครับก็ทิ้งฟีดแบ็กมาให้ได้นะครับแล้วก็นะครับในเซสชันวันนี้เราก็มีเรคคอร์ดนะครับเดี๋ยวเราจะ publish ใน Facebook นะครับก็ถ้าทุกท่านดูและฟังเราวันนี้แล้วยังสงสัยในบางเรื่องอย่างเงี้ยนะครับยังตามไม่ทันยังอะไรแบบเนี้ยนะครับก็สามารถเข้าไปใน Facebook นะฮะที่เรา publish มาแล้วก็ลองดูกันได้นะครับแล้วถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถตอบกันมาได้เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะฮะสละเวลามีค่า1 ชั่วโมงนะฮะ1 ชั่วโมงกับอีกประมาณ10 นาทีในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ